Asei aniu kathay ncham khou Romans chapter 8, verses 12 khou ruina 17. Rommei tachat tuang 12 khou ruina 17 phau tei kumna meic guayna kathay ncham khou. Latpy swna hei ruina Ravguangc nac nunc twmei tuang hei kumna frame swlouna bam e, children of God. Ravguangc nac nunc twmei hei thowkumhmei ti hei kau tuang cho? Ravguangc nac nunc tw e thei takumhna lungc nina twmei tuang lam khou aniu kathay ncham khou twna kumna katinna kha chamdanvlouna bam the. Mata khatna pi bum kai the, meic guayna Ravguangc khou kaganv kaluai dana katgulou khou. Tingkauh thangc bammei aniu Pu ringhmei, Ravguangc Poubauhmei Jehova, nang ta kanganv maengc a thuanc ku e. Asei nana i tuang tingmei khou aniu guayna khang nai tisau kailou dana, lwmmei thiu aniu guayna khang tiilou datna, nang ta kalum gayna, kalum dat khang nang ruina kakum kaganv gaymei tiiloumei ta thuanc ku the. Atei mata khatna khwan chanei, nang tuang ringhmei tuang lat hei pa palou kamei khou tei aniu ruina kathay ncham nimei ganv khou hei nang bangc atuang panty hei kaluai dana katgulou e. Khatni ahu khou dungc a bammei phuamlingmei nunc, nzianmei nunc kaguay tuang panty hei nin khou kaluai dana katgulou e. Mi tuang kaganv hei aniu tuang bumaengc tuang panty khang tina taktu gaymei tituloumei tuang ganv tiswlou padiu khang, khatni Ravguangc, nang bangc ai ruina tamzan patnimei khou hei ni nang ruina ati hei piulou pu tho. Ramh lam kathuicna khou khalouna bammei, aniu kaguayna ta lamluailouna bammei Ravguangc Poubauhmei Jehova, nang ta kanganv maengc a thuanc kuna mi kaguayna hei nai pi tuang the. Jisu Khrista zanc khou rui nai e. Amen. Romans chapter 8, verses 12 ruina 17 phau lungc khou zazau e thei, Ravguangc tuang Bumaengh, Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei paan ruina aniu ti hei Ravguangc nac nunc tiswlou the twmei tuang lam khou hei Apostle Paul ruina lwmloumei phuamlingmei khang dincloumei tuang bam the. Verse 12 khou tei zazau e thei aniu ruina how puni e. Lwmloumei nunc, heikum ka the Khristianmei nunc kaguay hei, Jisu Khrista khou lwmloumei nunc kaguayna hei, Jisu Khrista ruina ningmei chwnmei khou lungc nimei tuang, lungc rap nimei tuang lam khou hyloumei tei how e. Therefore, brethren, we are debtors. Aniu hei pou phunghmei nunc e twna salou e. Not to the flesh. Aniu zay le zanc pumc swmei tuang Greek tuang lat khou hei sarx, sarkos twna ni sa e. Zay le zanc pumc swmei tuang ningmei khou tei ramh mak ge, mi tuang pou phunghmei tuang ramh mak ge tiki, to live according to the, or to live according to the flesh. Zay le zanc pumc ruina kahawmei tuang, ningmei tuang luan khou tei aniu lung khang ramh mak ge twna salou e. For if you live according to the flesh, you will die. Zay le zanc pumc swmei tuang ningmei chwnmei khou tei aniu lung e thei, maansei tuang pumc swmei tuang mbaanv tuang lungning chwn ruina kahawmei khou tei, mi tuang luan khou tei lung e thei, theihmei nunc sw puni the. You will die. But if the Spirit you put to death the deeds of the body, you will live. Bumaengh Nthanmei paan khou ruina, mi tuang mbaanv tuang, pumc tuang kahawmei tuang kaguay tei nang ruina sw theilou e thei, Bumaengh Nthanmei paan khou ruina sw theilou e thei, nang ring puni twna salou e. Jisu Khrista khou lwmloumei nunc kaguay, aniu kaguayna hei Ravguangc ruina chwnmei ningmei khou lungc ramh nimei tuang lwmloumei akhat sw e thei, mbaanv tuang chwn lungning taanv kaguay tei ganv gay nimei tuang lam khou hei tanna Apostle Paul ruina kumna salou e. Tabui swmei zaeng khou rui cho, tabui thei Jisu Khrista ruina aniu kaguayna khang, aniu khang panty kathanc tiilou dat khang, aniu khang ringcsuakmei panty tiilou dat khang, aniu ta thay nuhmei tuang bam khou ruina zay kaanv palou dat khang, redeem swlou dat khang, aniu paapmei nunc swna, khuay naimei nunc swna, aniu hei, aniu rana kan ngam mak nga bammei tuang lulung khou tw ruina, Jisu Khrista ruina maansei swna, sa guan guangmei, Ravguangc na swna bammei tuang lulung khou tw ruina, hymdaihmei katuang hymdaihmei azuh kaguay tei ganlou lana, maansei swna cha guan guang datmei, Ravguangc na aniu khang guang a lungcloumei hei, aniu rana aniu tei kan dat ngam mak nga, khuay naimei nunc swna, aniu hei lungc bammei tuang lulung khou tw ruina aniu tei hei tina nzihmei tiilou datmei, justified, justification swlou datmei tuang taanv, Jisu Khrista tuang taanv, mi tuang taanv paan khou ruina aniu khang hei Ravguangc ruina panty kathanc tiilou dat the, new life, panty kathanc tiilou dat the. Kumpui zaeng khou ruina Jisu Khrista hei akaipouc di the, Jisu Khrista hei akhang ruina theilou tuang ding e. Ata thuak paloumei hei Jisu Khrista paan khou rui ding e. Calvary Cross khou theilouna, akhang ruina ryanra khaenglouna, zakmei ta kamei ruina phungclouna, atuang paap kaguay tei, ritsit sitmei atuang paap, kandihmei nunc kaguayna tuang paap tei kamei ruina phungcloumei paan khou ruina, asei hei akhang panty kathanc tiilou datmei tuang ding e, ringcsuakmei tuang panty tiilou datmei tuang ding e twmei tei ningtowlouna mi tuang salvation experience tei nailou tangmei tang hei, Bumaengh Nthanmei ruina ningmei chwnmei, Bumaengh Nthanmei ruina chaengzayloumei khoutei lung khang hei kage nai e twna Apostle Paul ruina Romans chapter 8 verse 12, 13 khoutei zauc tei aniu ruina how puni the. Alau nunc latpiumei, alau nunc ding khou sini latpiu ranvmei nai, kaikhunc khou hei. Hei nac nunc kaguay ruina, puipu ruina samei tuang lat tei piumei ta kumna, aniu hei ni Ravguangc nac nunc swmei nunc, kum gay thei Jisu Khrista khou lwmloumei nunc, Khristianmei nunc, Khristianmei twna kauna bammei nunc kaguay hei ni Bumaengh Nthanmei ruina chaengzayloumei khoutei aniu hei lung khang hei kage nai. Tabui swmei zaeng khou rui cho tw thei, Bumaengh Nthanmei paan khou ruina Pu Ravguangc ruina ningmei chwnmei hei thay e. Tabui cho tw tiki, mi tuang ringhmei tuang lat, Ravguangc tuang lat hei Bible twmei hei ni Bumaengh Nthanmei paan khou ruina, Bumaengh Nthanmei ruina inspire swlou twna, New Testament, Old Testament writers nunc kaguayna khou katiulou twna hi patmei tuang latkaeng the. Mi tuang latkaeng khou Bumaengh Nthanmei kazauhna hyloumei tuang latkaeng khou lungmei nunc ta sa tuang e tw tuang e. Paul ruina mi tuang chithi hymei ganv khou chapter 8 khoutei, kabangbi khoutei zazau thei, verse 1 khou ruina 11 phau ta zazau thei, Bumaengh Nthanmei ruina heikumna swlou e, heikumna taanclou e twmei tuang lam hei aniu ruina how puni e. Aniu panty hei lungcsuina lung khang Bumaengh Nthanmei ruina dinclou e, chamlou e. Chuzaenghmei aniu tuang panty khou nai diu khang Bumaengh Nthanmei ruina chaengzaylou e twmei hei ni hylou e. Verse 6 lana 10 khou tei zau thei how the. Bumaengh Nthanmei ruina lwmloumei nunc kaguayna khang hei ni Ravguangc ta please swlou nuhmei, Ravguangc ta tina kunlou nuhmei tuang lulung khou kamei ruina ni aniu lwmloumei nunc kaguayna ta chaengzaylou e twmei tuang lam hei ni verse 5 khou tei zazau e thei how puni e. Heikum ge tei Bumaengh Nthanmei ruina lwmloumei nunc kaguayna ta katiu thaulou e, lungcsuina lung khang katiu thaulou e twna ni verse 5 khou tei kumna hylou e. Babaihmei tuang bam khou hei ni zazau thei aniu ruina how the. Bumaengh Nthanmei ruina zayloumei tuang panty khou lungmei. Aniu lungc a bammei tuang panty hei meaningful swmei tuang, kabah naimei tuang panty khou lungclou khang kamei ruina chaeng zayloumei tuang lam azuh hei ni kumna hylou the. Mi kiu thu, verse 12 ruina, verse 12 lena 13 hei zazau e thei, progressive lifestyle. Aniu lwmmei tuang panty the twna, ringh bam laa tow lou tangmei tuang lulung khou tw ruina, daic thau nimei tuang lam khou salou tuang e. Ai hei atuang ringh bam hei laa tow the. Jisu Khrista hei akhang ruina, maansei na swna, cha guan guanglouna, akhang rui twna, kamei ruina lungclou tuang the. Kamei ruina akhang rui twna theiloumei tuang ding the. Akhang rui e twna, kamei ruina ni ringcthau dat kamei tuang the, Pu Ravguangc tuang pumtan paan khou rui. Mi tuang lwmloumei tuang stage khou tw rui, salvation laa towmei tuang, ringh bam laa towmei tuang stage tw ruina, khit khit khina, maturity, daic thau nimei tuang lam khou Paul ruina katiuloumei tuang e. Aniu tuang kandih khou, Zeliangrongmei tuang kandih khou zazau e thei, lwmloumei nunc the twna, daic thau mak nga bammei azuh nai e. Ngana sw tan tana bammei tuang, ngana tuang stage khou ruina, daic gu zan makmei tuang. Ngana swna feeding ranv kha sw tan tana bammei tuang. Ngana tuang tak tu ranv kha tuna bammei tuang. Karana tu thayna, mapung pha bammei tuang hei maengmei tuang Christian hei gaydaw hei naina bammei tei how e. Ravguangc tuang lat ruina saloumei hei, aniu lwmloumei nunc kaguayna hei daic thau ni de. Aniu mbaanv tuang pumc hei ngana swna lungc guangmei tw ruina asei kumna maturity, alau swna lungc ku the. Alau tuang stage tw ruina chabuan nunc hei chabuan swna lungc ku da the. Chabuan tuang panty khou ruina adult hei kumna lungc ku da the. Kaikhunc hei duan dat lana puipu swna, lungmei tuang luan khou hei ni daic thauna pung phana kummei ta kumna, lwmmei tuang panty, mbaanv tuang panty khou daic thaumei ta kumna, hakchaeng tuang luan khou daic thaumei ta kumna, aniu bumaengh tuang panty khou hei ni daic thau khang kage nai e twna Paul ruina saloumei tuang e. Daic thau ni tw thei ta kum ni, thena tw twmei ganv khou hei Ravguangc tuang bumaengh ruina chaeng zayloumei khou lungmei mi hei the. Jisu Khrista khou lwmlou tangmei tang hei, aniu khang hei Ravguangc tuang bumaengh hei tiilou the. Khatni Ravguangc tuang bumaengh ruina chaeng zayloumei khou lungmei, zayloumei khou lungmei panty mi tei sa tuang the. Jisu Khrista khou lwmlou rap twmei tang tw ruina aniu hei paap mak khe twna claim sw nuh mak khe. Heikum khe thei Jisu Khrista khou lwmlou tang e thei atuang panty khou e thu, ryanra ryanriumei guang da ni tuang ram khe twna sa ngammei hei mak e. Tiki Jisu Khrista khou lwmlou tang bam sini, aniu mi tuang kandih khou lungc bam tibi zaeng khou ruina, suri ruina padikna bammei tuang kandih khou lungc bam tibi zaeng khou ruina, layna, laychat ruina padikna bammei tuang kandih khou lungc bam tibi zaeng khou ruina, nthiammei tuang kandih swna, nthiammei azuh hei naina aniu lungcriuna lungc bammei kandih sw tibi zaeng khou ruina, tingmei kathuicna hei aniu daic thauna bumaengh tuang panty khou daic thauna bammei khou hei sanctification mi hei ni kage nai pi za the. Kage nai rap pi za di the. Tingmei kathuicna aniu panty sw nthanmei tuang taanv taanmei, asei lungc keylou kamei tuang panty ruanri kakhanhmei ganv khou satuan sariloumei azuh naina bammei tuang de. Taanv tuan taanv rilouna bammei tuang, tu tuan tu rilouna bammei tuang, zang tuan zang rilouna bammei tuang, azuh naina bam bammei tuang de. Mi khou hei sanctification hei kage nai e tw tuang e. Aniu Ravguangc khou kuaklou khang, sanctify sw khang hei kage nai e twmei hei kumna salou ni tuang the. Martin Luther ruina kumna saloumei tuang, katuang quotation tei ai ruina kumna salou ni e. You cannot stop birds from flying above your head. Ruai na nunc ta, nang pi ruc khou sam a bammei tei nang kham ngam mak ge. You cannot stop birds from flying above your head, but certainly can stop from building its nest on your head. Tiki Kabau nang pi khou duanlou mak khang thu nang kham ngam e twna sa na ni. Mi kabau kiu thu aniu mi tuang mbaanv tuang kandih khou lungc a bammei khou hei, paap azuh hei naina bammei tuang de. Paap azuh hei lungcriuna bammei tuang de. Temptation azuh hei, thiammei hei lungcriuna bammei tuang de. Mi hei kham da ngam nimei tuang ramh mak khe. Mi tuang kandih, mbaanv tuang kandih khou lungc a bam san tho. Tiki mi tuang paap hei nang panty khou, nang lung khou, mi tuang paap tei kabau swna duanclou nimei tuang bam tw rina thu nang kham ngam e twna salou tuang e. Katuang kabau tei hei kumpui zaeng khou ruina, asei aniu lungc a bammei tuang panty khou hei ringh bam laatowmei na ramh na, mi tangv hei Bumaengh Nthanmei ruina chaengzayloumei, mi paan khou ruina aniu paap hei rau khik khena, we cannot live a sinless life. Aniu paap maengmei tuang panty khou thu lungc ngam mak ge tiki, aniu panty hei sinless, paap hei taanv rau khik, taanv rau khik khemei tuang panty khou thu lungc khang karam ni pi za e twmei hei kumna salou ni pi tuang e. Alau kum tan tan e the, mistake rana, aniu mi hei si e twmei thay ta khang khana, taanv dat taanv dat bammei thei, mi tei maturity hei mak khe. Mi hei simei e twmei thay lana ganv pat khang karamhmei, aniu rana pum, aniu tuang pumtan, aniu tuang ningting paan khou rui ramh makmei tiki Bumaengh Nthanmei tuang pumtan ningting paan khou ruina Jisu Khrista khou focus sw lana, aniu tuang panty hei progress naina, daic thaumei tuang maturity, towards maturity, aniu hei lungc khang kage nai twmei hei Apostle Paul ruina verse 12 lana 13 khou hyloumei tei kumna salou ni tuang the. Progressive lifestyle. Verse 14 lana 15 khou tei zazau e thei, kumna title swna kumna hylou e. Katuang position, our position through adoption. Aniu tuang lulung, aniu tuang position kiu tabui cho? Jisu Khrista khou lwmlou the, khatni Bumaengh Nthanmei ruina chaengzaylou e thei, zayloumei tuang panty khou tei lung e thei twna sa e. Ravguangc tuang Bumaengh ruina zayloumei tuang panty khou tei lung e thei, aniu kaguayna hei Ravguangc nac nunc di the twna salou. Ravguangc nac nunc, Ravguangc nac nunc twna claim swna bammei azuh hei nai. Aniu kaguayna hei Ravguangc nac nunc di the twna sana bammei azuh ni nai. Tiki Ravguangc tuang lat khou zauc nthuk ranvna lim kaina zauc tiki, meic guayna ta Ravguangc nac nunc twna sa mak ge. Tiki Jisu Khrista khou lwmlou lana, Bumaengh Nthanmei ruina zayloumei khou lungmei nunc ta, baanv tuang chwn khou lung makmei nunc, aniu maansei swmei tuang pumc ruina kahawmei tuang, mbaanv tuang pumc swmei ruina, chwn ruina kahawmei tuang lulung khou lungc bammei thei aniu hei Ravguangc nac nunc ram khe tw tuang e. Katuang antithesis. Ravguangc nac nunc twmei hei Bumaengh Nthanmei ruina zayloumei nunc khou, zayloumei khou lungmei nunc ta twna Bible ruina nthanna hylou e. Verse 14 tei kumna palou ni e. For as many as are led by the Spirit of God, these are sons of God, twna hylou e. New Testament, Bible translation, NIV hei katina inclusive swmei rap the. Sons twmei bam khou tei kumna children, nac nunc twna gender partiality hei tii nailou mak tuang, inclusive sw tuang. Gaanvmei nac ta ni, tumei nac ta ni, tina include swloumei tuang hei nai. Aniu pui lat khou hei ni han chuyna kumna hanlou the. Ravguangc Bumaengh rui zayloupui theilayna lungc bammei guay tei Ravguangc nac nunc e. Ravguangc nac nunc twmei hei thow ta cho twmei ganv khou hei Bumaengh Nthanmei, katuang Bumaengh Nthanmei, Ravguangc Bumaengh ruina zayloumei tuang luan khou lungmei nunc tei Ravguangc nac nunc twna kau e twna Ravguangc tuang lat ruina nthanna dinclou the. Kalam thu aniu khou tiiloumei hei bangc swna pingna bam dat nimei tuang bumaengc hamh e. Tiki Ravguangc nac swmei tuang bumaengc de. Hei zaeng rui kapaan rui aniu Ravguangc ta Abba, Apu twna kaw e. Rommei tuang tradition khou, kaniw tuang custom khou hei zazau e the. Adoption, English tuang Bible khou zazau e the ni, mi hei adoption twna hylou the, verse 15 khou the. For you did not receive the spirit of bondage again to fear, but you received the spirit of adoption. Aniu tei hei kanac nunc sw khang laa thauloumei, zay thauloumei tei sa tuang e. Rommei tuang tradition khou, kaniw tuang custom khou zazau e the. Adoption twmei ganv khou hei, meic ganv khat ti hei kanac di the twna laa thau nimei ganv khou hei ceremony hei nai ra be twna sa e. Mi tuang ceremony tei swlou lana kanac di the twna laalou e the. Kanac ling kamei, kanei khou ruina, puipu khou ruina, adopt swmei puipu khou ruina puan kaimei kahak ta kumna treat sw nimei tuang, mi tuang freedom, rights hei adopt swmei nac khang hei ni kumna tii e twna sa e. Aniu Zeliangrongmei tuang kaikhunc khou asai khou zazau e the, adopt swmei puipu tei rui ra makmei, kaikhunhmei asai khou ruina kumna, hei thu, kati hei zay thauloumei nac tiki kalingmei kanei khou ruina puan kaimei nac ra mak ki twmei tuang inheritance kummei tuang, puipu tuang khiukhing laa kai ta nimei tuang luan khou zazau e the, hei kumna sa ra bammei tuang hei ni nai. Puipu khou ruina lungc kaimei nac kahak khou rui sini aniu Zeliangrongmei tuang tradition khou hei hiu liangmei, alau liangmei pou, nac pou tw ruina puipu tuang possession hei kamei ruina inherit, aniu lat khou inherit twmei hei thay mak nga the, pastor khou ni than zau the tiki. Chai sui ruina thay ranv ta bam puni thay mak khe. Inherit swmei hei. Tiki Rommei tuang tradition khou zau de the adopt swlou kan ni the. Mi adopt swloumei nac tw rui ni, kata adopt swloumei puipu tuang khiukhing kaguay hei, possession kaguay hei kamei ruina inherit sw khang rights hei nai the. Adopt swmei puipu khou ruina puan kaimei, puan kai kahakmei nac nunc le tw lana nchamc the, khiatnamei hei mak khe twna sa e. Hei tuang concept tw ruina, Paul ruina hylou tuang. Aniu ti hei Jisu Khrista ruina kapanty kaina maansei swna lungc guangloumei, khatni kamei ruina theiloumei paan khou tw ruina, aniu ti hei ataw e thu Ravguangc nac nunc sw khang kamei ruina kasiamhlou the twna Gospel John tuang khou tei ni zazau e the, how puni e. Khatni Bumaengh Nthanmei khou lungcmei nunc, Bumaengh Nthanmei ruina zayloumei khou lungcmei nunc kaguayna tei Ravguangc nac nunc sw khang laa thaulou the twna sa e. Adopt swlou the. Mi kiu thu aniu kaguayna ti hei Ravguangc ruina kanac nunc sw khang taw thu Jisu Khrista khatni Bumaengh Nthanmei paan khou ruina kanac sw khang aniu ti hei laa thaulou the. Kum tipui zaeng khou ruina, verse 16, 17 khou tei zazau e the, aniu ruina how puni the. Jisu Khrista khang tiilou kamei tuang possession kaguayna tei ataw thu aniu hei ni laylou puni the twna Paul ruina, Apostle Paul ruina saloumei tuang e. Possession, aniu tuang position kiu tabui cho? Aniu tuang position ataw hei Ravguangc khou ruina aniu hei stranger swna lungc bammei nunc, foreigner swna lungc bammei tuang lulung khou tw ruina, aniu hei duna bam bammei tuang lulung khou tw ruina, Jews mei nunc kaguay hei Ravguangc tw e thei, heikum ka thei, Greeks mei nunc khang ni de, Ravguangc tw e thei distant God, Ravguangc tw e thei duna aniu maansei swmei ruina approach sw ngam makmei tuang. Heikummei khang kaniw ruina chak e. Tiki Jisu Khrista ruina aniu Khristianmei nunc khang ge thu, Jisu Khrista ruina guangna lungcloumei khatni Bumaengh Nthanmei aniu khang tiiloumei paan thu ruina, aniu hei thu taw ho, Ravguangc ti hei Apu, Apu twmei na ramh nga, Apa twna kaw nuh e twna salou tuang e. Abba twmei hei Hebrew lana Aramaic mei tuang lat the. Mi kiu thu informal, casual swna, kaikhunc khou, kaibangc khou, apa twna ningai swna bammei tuang, hei tuang language re twna salou e. Casual swmei tuang. Kaganv kathuicna formal sw ramat, meic seimei daihmei hu hu guang e thei, hei thu, chakhwang sw ram ni de the twmei tuang mpeyna formal swmei tuang, hei tuang formalities ta ram mak ge. Sir, ma'am twmei tuang za ta ram makmei. Tiki, apa, aniu, na swmei tuang, khatni pu khou aniu ningai swmei tuang, hei tuang language re twna salou e. Atau e thu, Jisu Khrista khatni katuang Bumaengh Nthanmei aniu khang tiiloumei paan tw ruina, aniu tuang panty khou guangna lungcloumei paan tw ruina, atau e thu, Ravguangc, ngamparymei Ravguangc, damcloumei Ravguangc, kamei hei neih khat nungc duna bam khwanmei Ravguangc hei atau e thu, aniu pu swna, aniu daeng a khou, aniu ruina, na khat ruina pu khou khuay swmei kumna aniu hei ni tau thu, Ravguangc khou hei, aniu pu sw pi zaeng ruina, khuay swna kumna, aniu bam dat nuh the. Tau e thu, relationship ta sa tuang e. Mi hei, relationship, familial relationship. Kaikhunc khou, kaibangc khou, puipu na swmei tuang relationship tuang luan tei, atau e thu Ravguangc ruina, aniu khang hei, mi tuang chaeng hei kamei ruina, danvlouna, initiative se kamei ruina laalou dana, kathau ding the twna, taanlou dana aniu khang hei, heikummei tuang position khou hei, Ravguangc nac nunc, Ravguangc nac mpouh, Ravguangc nac lu twna, aniu ti hei, kasiamhlou damei tuang the. Mi tuang bam khou tei, atau thu, tidungclou ta the twna, samei tuang e. Position through adoption. Pu, na. Jisu Khrista ti hei ultimate, heikum ka the supreme Son of God, Ravguangc Nac twna ni kumna thay nuh the. Katuang divinity, kamei Ravguangc swmei tuang luan khou tei kumna language ni, kamei hei supreme child of God, Son of God twna ni thay nuh the. Verse 17, 16, 17 khou tei zauc the. Atau e thu Ravguangc ruina, Bumaengh Nthanmei paan khou ruina aniu hei, kanac nunc swmei nunc kaguay, Ravguangc nac nunc khang de. Jisu Khrista khou lwmlou lana, tau thu Bumaengh Nthanmei ruina zayloumei tuang panty khou lungc a bammei nunc, Ravguangc nac nunc aniu kaguayna khang hei atau e thu Ravguangc tuang inheritance, Ravguangc ruina Nac Mpouh Jisu Khrista khang tiiloumei tuang possession, possession, hiukhing kaguayna tei aniu khang ni di the, aniu hei ni layla the twna salou e. Ati, adi kam gay kan tu cho. Heikummei tuang privilege Ravguangc ruina tiiloumei hei. Mi tuang passage hei Bible khou passage gaymei azuh nai de tiki akhang swna thu, mi tuang passage hei gaymei pang tw ruina gay liangmei akhat swna laalouna bam bammei tuang the. Hei tuang taanv hei Ravguangc ruina taanvlou mak khwan e thei, asei hei Ravguangc nac sw taw mak na, Ravguangc, bangc tuang lulung khou ai bam ni tuang na ni, nang bam ni tuang ni a. Bangc tu e thei, kakaipouc tuang possession tei laa khang kakhang rights mak ge. Bangc sw e thei, bangc tu e thei, diulouloumei tan kha taanv khang a de. Tiki heikummei tuang bam khou tw ruina, hei tuang position khou tw ruina aniu tei hei Ravguangc nac nunc sa khang tau e thu, mi tuang bam khou tei tidungclou da the. Hallelujah tw twna kau rap twna suai rap nimei tuang hei nai rap mak kum di the twna ning e. Hallelujah kau khou ni, kau nimei tuang lungning padikmei tuang nai chomei khang ni, Ravguangc nac nunc sw tawmei tuang kakhan di zau pla ri da. Kummei ram gay hei ni. Hallelujah! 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 Praise the Lord! Praise the Lord! Praise the Lord! Ravguangc hymdaihmei sw kan di o. Ravguangc nac nunc sw tawmei ram gay kiu hei di hei ne. Bangc tuang lulung khou ruina aniu tei hei kanac nunc sw khang kau kulou damei kiu ni. Kummei ram gay kiu. Kanac nunc sw tawlou damei na ram nga, Jisu Khrista khang Ravguangc ta thuanc ku mak tei. Amu thuanc kumei tuang, mei lungning khou padikmei tuang mpeyna nai zo kakhanlou tiki ni. Ravguangc nac nunc sw tawmei ram gay kiu, dikam gay khou tu cho, dikam. Aniu san gaymei nunc sw kan tu cho twmei ta. Aniu neih khat nungc Ravguangc ta thay mak nga, ringhmei Ravguangc ta thay mak nga bammei ganv khou tei thu, aniu thei nuhmei tuang lulung khou thei punimei nunc, mbaanv tuang pumc khatni thei, bumaengh khatni thei, thei ling kanei nai ram nimei tuang lulung khou aniu bam bammei tuang e na ni. Tiki taw e thu, ringcsuakmei tuang panty, Ravguangc nac nunc tiswlou twmei tuang, heikumhmei tuang, Ravguangc tuang initiatives, Ravguangc rui na charynmei tuang katuang zauzian paan khou rui na aniu khang talou pu rammei hei ni. Ravguangc hymdaihmei sw kan di o. Ravguangc hymdaihmei sw kan di o. Jews mei nunc kaguay hei ni, thau rey khou Jews, Jihudimei tuang ravchap rariak khou lungc a bammei nunc kaguay hei, ataw nganvna kumna kaniw khou kakhanna bammei tuang de, Ravguangc tu e thei duna bammei. Aniu maansei approach sw ngam makmei heikum twna Jerusalem tuang temple khou ta, holiest of the holiest, mi tuang bam khou tei, mi tuang kunung khou tei gun nimei tuang ganv khou hei, thowkumhmei rui na gun nuh bo twmei ganv khou hei riu riuna gun nuh mak tuang ni. High priest na dina, aniu phaan swna gut nimei hei tingku tw rui na gun ni din si. Tiki taw e thu, Jisu Khrista paan khou rui na ataw e thu, aniu Ravguangc daeng khou, Apa, Apa twna, heikumlou o, ai heilou ni e twna, aniu khuay swna ataw thu guang da nuh hin si. Adih kam gay kan tu cho. Abba, Apa. Thuanc ku e, Ravguangc. Katuang zauzian tuang taanv daihmei aniu khang hei, kumna zaucloumei tuang e, hei kumna salou nimei tuang the. Khamsuimei khou, verse 16, 17 khou tei zauc de thei, proof and privilege of the position tina sa lianlou kan the. Sa kamei tu kumna, Christianmei tuang, Christianmei hei, Christianity tw e thei, ravchap ramh mak ge twna ni sa e. Mi hei nchumh khang de twna ning e. Tiki mi hei relationship de twna sa e. Mi hei religion ramh mak ge tiki mi hei relationship de twna sana bammei hei ni nchumh e twna ning e. Ravchap ramh makmei. Tiki mi hei pu na tuang relationship de twna sa e Christianity hei. Verse 16 lana 17 khou kumna zazau da khou, Rommei tuang society khou hei salou rey kan the. Adopt swmei ganv khou, kana di the twna laa thaumei ganv khou hei ceremony hei taanv e twna sa e. Mi tuang ceremony taanvmei ganv khou hei, mi tuang ceremony khou guang kazauhloumei nunc kaguay rui na, any problem patmei ganv khou, nang ta thu thay mak ki kana e twna laa thauloumei, nang ta thu thay mak ki bo twna mei nunc rui na accuse swmei ganv khou, mi tuang ceremony khou kazauhloumei nunc kaguay rui na witness na, ai hei nung tei kazauhlou tuang the, mi na ti hei, kana di the twna laa thaulou kamei tei, ai how the, ai witness sw the twna saloumei, kummei tuang any case guang e the kumna sa rap e twna saloumei tuang ni nai. Hei tu kummei na, aniu hei Ravguangc nac nunc di the twmei hei testify swloumei hei, witness swmei hei thow rui na sw cho? Mi tuang passage khou hei kumna hylou the. The Spirit himself bears witness with our spirit. Ravguangc tuang Bumaengh kahak rui na, kamei kahak khatni aniu tuang bumaengh hei witness kanei rui na witness sw tuang the twna sa e. The Spirit himself bears witness with our spirit that we are children of God. Aniu hei Ravguangc nac nunc di the twmei hei, Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei khatni aniu maansei swmei tuang aniu tuang bumaengh hei kanei ruina dingda lana testify sw the twna salou e. Aniu hei Ravguangc nac nunc di the twmei hei. Verse 17 khou tei katumna kumna ta kai gang khou. And if children, then heirs. Kanac nunc sw e thei, aniu hei Ravguangc nac nunc ni thei, kamei rui kanac nunc khang chamdanvloumei tei laa nimei nunc the. Ravguangc nac nunc khang, Ravguangc kamei Pu Ravguangc ruina chamdanvloumei tei laa nimei nunc the. Hei tei Khrista lev laa ncham nimei nunc the. Aniu lwmloumei nunc kaguay, aniu kaguay hei ni Khrista lev tw lana lay laa nimei nunc the. Aniu tuang privilege, proof tiiloumei hei, Ravguangc nac nunc ne twmei proof tiiloumei hei, Ravguangc tuang Bumaengh khatni aniu tuang bumaengh ruina proof tii the. Khatni aniu khang privilege tiiloumei kiu tabui cho twmei ganv khou hei, Rommei tuang culture khou, tradition khou, adopt swmei ganv khou, nac khat ti hei, anac di the twna laa thaumei ganv khou, mi nac khang hei, kakhang rights khatni privilege, adopt swmei puipu nac nunc khang tiiloumei tuang privilege tei hei ni, chamrap twna, hei nac khang hei ni tiiloumei tu kumna, asei aniu kaguayna khang hei ni, Ravguangc nac nunc twmei nunc kaguayna khang hei ni, Ravguangc ruina tiilou the. Jisu Khrista khang tiiloumei tuang possession, mi kaguayna tei hei ni aniu khang tiilou the. Jisu Khrista lev tw lana laylou puni the, twna Ravguangc tuang lat ruina salou the. Heikummei thei, heikummei thei, Jisu Khrista lev ryanramei dam phungc cham khang kage nai the. Khatni katuang hymdaihmei hei ni laa ncham dat puni twna Ravguangc tuang lat ruina salou the. Jisu Khrista ruina ryanra khaeng a mi tuang mbaanv tuang kandih khou lungcloumei ganv khou, ryanra khaeng a kamei ruina lungclou kamei tu kumna mi tuang dam tei aniu hei ni mi tuang kandih khou lungc bammei khou hei Jisu Khrista paan khou ruina, heikum ka tei Jisu Khrista zaeng khou ruina aniu hei ni ryanramei, ryanra ryanriumei hei kadam hei laa ncham puni the. Mi lat ruina saloumei thu, mi tuang kandih khou, mbaanv tuang kandih khou aniu lungc bam san hei ryanra ryanriumei hei lungctow bam puni di the. Heikum bam sini akhaenglouna aniu lungc bammei ganv khou katuang hymdaihmei hei ni laa ncham dat puni twna, khamhpui nungc kiu laa ncham dat puni twna Ravguangc tuang lat ruina nthanna hylou the. Verse 18 following hei kazauc key the, azu hei ni kumna how dat puni tiki asei hu hei tei discuss lak the. Kaganv limitation hei nai pi zaeng khou ruina, asei aniu mbaanv tuang kandih khou lungc bammei da khou hei, chwnsi zaengsimei hei lungcriuna bammei tuang de. Asei kahang a sini ni guay ruina nzianmei, mei kan the aniu tuang oza swmei, aniu chai swmei, kaikhunhmei chwnsi zaengsina bam mak ngai the. Delo nunc kadaw nunc ta ni sini kumna chwnsi zaengsimei lungcriuna kaikhunhmei azu lungning bakna bammei azu hei naina bam ngaimei tuang ni the. Heikum e the aniu tuang phuamling lungc khou na sini, ravpuat phungmei azu hei naina bam bam the. Ryanra ryanriu mbaanv tuang pumc khou aniu tuang cross swna, timei kathuicna Ravguangc ta nin mak nga, tabui bui bam sini ai Jisu Khrista ta na kha zauc lana, Jisu Khrista ruina ryanra hei chu si ryanrana kamei ruina kapanty nganvna tiipalou kamei tuang ding e twna, ryanramei heikumhmei tuang mbaanv tuang panty khou hei Job kumna, kum ka the Job tuang panty lungclou kamei ta kumna lungctowna bammei azu hei ni sei naina bam mak ngaimei tuang ding e. Tiki Ravguangc zanc khou mi tei phungclou e thei, Jisu Khrista ruina ryanra khaeng a kamei ruina lungclou kamei tuang mi tuang kadam tei aniu laa ncham tan tana bam pumei ganv khou khamhpui nungc ki thu aniu khang hei hymdaihmei, Jisu Khrista khang tiilou kamei ta kumna aniu khang hei ni mi tuang hymdaihmei tei laa ncham dat puni twmei hei Ravguangc tuang lat ruina salou the. Asei tingzin khou thuk diang a aniu kai kai tat dammei ganv khou, laa tat nuhmei tabui cho twmei ganv khou hei Jisu Khrista thaylou khou, mi hei laa tat nuhmei the. Jisu Khrista hei akhang ruina theiloumei tuang ding the twna laaloumei ringh bam tuang lam thay nthan thiak thingna thay tangmei tang hei, ai timei kathuicna Bumaengh Nthanmei ruina zayloumei khou lungc nina ding e twmei hei, mi hei number one swna laa talou khou, asei tuang pary khou rui. Khatni number two khou ruina, ai hei Ravguangc na khat sw pui zaeng khou ruina, nchumhmei tuang panty khou, Ravguangc nina ningmei khou, asei khou ruina thauna, ai mbuna lungc ku ni ding e twmei tuang lungding hei kaneimei swna kumna mi tuang pary khou ruina laa ta kho twmei hei kumna salou ni the. Swlou thayloumei nunc kaguayna khou Ravguangc ruina suaihiamlou di tho, khatni katuang Bumaengh Nthanmei ruina chaengzaylouna Ravguangc hym khang lungmei nunc sw kan di tho twmei hei kumna khamhmei khou salou ni the. Thuanc ku the.